Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amarokereryo y'abaibuli Mwanchumulilia Ndizi TV bwakire buya chitariki nemerongo ebere naisano omutienyi oikomi omwaka bukirubere nemerongo ebere nainye neijuma yomwerio ase omutienyi oyo omutienyi oikomi ase omwaka oyo 2024 asigando so obotatengerete boka soa ase umoroberio wensakia imambi yabono tumanyango ngayenda tubwati korwa mashabiki ito korwa ase county ya Kisii county area ya Nyamira county ya Kisii ndo wati bunge au bunge kitutu chache south kitutu chache north Nyalibali Masaba Nyalibali ichache bumachoge chache bumachoge borabu ntobwate bonchari bobase south mugirango mwensi soa ase umoroberio winsake mambi yabono tuigerana ase county Nyamira bunge area ya borabu kitutu Masaba west mugirango north mugirango mwensi nkobali ni bane mumaso umoroberio wensakia imambi ya abono tuigerana ase county chitonjo kanene ntobwate county area ya Homa Bay county area ya Migori county ya Kericho county area ya Narok mwensi soa ase umoroberio wensakia imambi ya abono tuikirana ase county area ya Nakuru county area Murang'a Kiambu mwensi soa ase umoroberio wensakia imambi ya abono amashabiki kurwa ase county area ya Nairobi umucho munene wense cha Kenya enuntori kubatika isiko soa ase umoroberio wensakia imambi ya abono tuikarana ase chinse chisi kondo bwateri shabiki tena mbaye ya Kennedy December ense area ya United States of America ense area ya Canada tukatwara Shem Keburi na ebo igosoa asumoroberio wensa kemambi yabono ense usinze tichire asense meria ya Middle East ino bego tukubali wene mosoa ase umoroberio wensa kya ase mambi ya abono 2020 aseri boya limo toswa asumoroberio wensa kya askolende buna botambi nyoranga entunde ntangani nigotoko batoko molekera boseto abatukoleli ali abera kwana kigwa litukoli abete ligweta entunda ya kabere twabatogosoa ase amagazeti n'entunda ya gatatu twabatogosoa ase nsemo area yugosanga nabagani baito ase mambi yabono turatogosanga n'umwana siasa nabo y'umumanyi womangana andrate ime na isiko yorogongo Robusi Vincent Gekone abekirana ase student usanga neto anamono igoro ya Monchelio abeire gagokorwa ase sector yechai kubwatekananga nigo boigo tokoranga abalimi abange bakwe murunganirya okonyora bonus ere enke ase omwaka oyo nayo usanga neto amange ase kuraga ensa nusu obego tengera Ndizi TV tobeto ku astora to kumulikira amange ali yarengete umuremi rituko lyarero kiguringa Mario Gyaya abira so sembe manyanga umurobero gwensakia obeire gochaka nkoro kwa job maangi noko ina kinga chibiche chibogo na Mario Gyaya bero ikera asenchira jobo ikeranu nere Abigail Nyanchama Nanchire ne koro kwa Kerubo Frida mwancho muligeria ni mambingi yanende tokumirna asembeo asomorobelio bwensa kia bono mambia no basemelia kwanenga kwa beire goko boka biya berobelie asogo chaka litkolia go kerade litkolia Friday mwancho muligeria nigo toko kwaliga ni bene linde toko sanga amange nimete wiki ya bere ntambe asekolende bono iga maitinga mbaro roba guchaka weekend yabo mapema umwanchumuri ya sangana into somorobeleiga tomanye ngayoko bwati umorobeli koru mbarabe bali ogosoi somorobeli bwensa kya bono mambia
kero manchumurigeria sorongoro gusitumete ritkoria Friday ni ritko abange bali babere bagusiririrwa n'abamwe abo abakoenekia ng'a nkobaenia bale igo onya ritkoria rero kugwikirana asa matanga andonsi intu gwetera omoroberi bwensakia enekia ng'a kwikirani ore amagomba itogosengora ito ase amateria yabeire kegosiririrwa noyo mwabo igo manchumurigeria tokwali bagalia bene ri gutuma engora yago gwetera sinamba yesimi ya 0792192834 so sensemerie mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net kondo mwanchi umurigereria na butambe goikatura chaka nikebungo kelitko ekibungo kirituko bunagekoretwa sore n'umurubirio w'insakia mancho murigereria nigo togosoma korwase gitabu kia Bafilipi inye gosoma kwaye isano nemo kibunge kia gotebi ngati mwichandira ingana lindelionsi kolende asekera lingana ase ogosaba na gosorora amono kwiraneria ngambi ya mono okoligia kwaino kumanyikane ase Nyasaye ekyo nekibungo kirituko bunakiaretirwa sore n'umurubirio w'insakia mancho murigereria nigo twasoma korwase gitabu kia Bafilipi inye ogosoma kwaye isano nemo timwechandira ingana rinde rionsi korinda asekera lingana so gosaba no gosorora amono kwiraneria ngambi ya mono okoligia kwaino kumanyikane ase Nyasaye nimeto mwancho murire mambi yabona iga amangana nare agochandete ase obugima bwago korinde ekebungo ekegotosegete mambi yabona iga ng'ato basagwe chandera ingana rinde rionsi korinde aso gosaba nabo igokoligia lingana lia Nyasaye obe gokwiranera mbia mono nabo igo obe gokoligia elinde Nyasaye abe gakomanyikana nimete mwanchu muriire ng'akwabeire kogotwara ebirengeri binge ng'a kieke igakirabe kegokorekana na kieke igakirabe kegoikirana emichando nemingo mwanchu murigereria ogwetera korende to basago ichana Nyasaye na maite kiraringane ligokorekana sobugimo bwao nende to basago ichanda actually gento bwene to korerigia obosi bwa Nyasaye abega gokomentrani ebibinde byansi. Good morning Job. Good morning Frida. Ngaki kwabokere Chembyambogete kigima gosingali tukoli abeire ligo chaka asenchera ere engia kigima torna kera esababu yokomotebi Nyasaye ngambye mono matinga lero ni juma yo mwelio asumuchenyo yo kabisa igo omochenyi oikomindo chinga nkonya kubutokole kuchakira litukolia ankyo igo konya kubara litukeli meli mokoro mochenyi ase igo bono nturigeti uchikwambuka uchi mochenyi oikomina limo kabisa ase igo omwancho mwerelia Ndizi TV kanya kubaranga litukeli melimo wikatokoleki tokore omochenyi ase kolende boigo Frida litukolia lero asorogongorwa gusi nelitika abantu bawikerana ase amatanga baba bakwenia abamu abo kabisa ase igo ngo kwatorire bagalia bene gotuma amagombao nabo igo kurwa ebiroro byago cyase bali babeire ebagosirerigwa n'abamu abo nabera tokingukira nura asa matanga sigitose naburanyore toikunyore bagali wikirana asayo ni gotuma amagombao gwetera asenchera yomtandao oria o Facebook Ndizi TV News Digital ensemeria YouTube Ndizi TV News na wetera asenchera area yekerero www.ndizitv.net asimambi jabono namba icho SMS 0792192834 boiga simambi yabono na simitandao itana bagotuma chi comment cyabo unanchenjera baraba konyoregere Job ma angi official asensemeria ya Facebook tumaye kerengere kiao asimambi yabono nabo toko batoge so mimambi yabono okay byakegimo mwancho murigeria konde Job ati atumurikera amangana lia kwene kigwa ase amatanga entongera naroche gekabage kongi cyane akegima timetinense yabereke gonchereria nkora tole chinga kichemesa baro
nkonyorore kero musavarore abantu nkoenda bale ne chipigipigi by the squeeze chipigipigi na chichi abere famous aso kwenda misavaro nacho konyoranga nebanga no muntu oreo umusikike gima chipigipigi go ikachira abachigotangana lakini gento kyabete gekongichania nga ekeragita omete ekeragita ekeragita na roche nga bakekeragita squeeze ngana kire musavara amangana makonkigima ona yora tumanyinga ninki kera kitoko kora samatanga Frida obo inagia jete kole kuoya umubere koruase enkendo mondo ine bira kitakarundiri hapana ni na bwato muirio kurundi kera kita abwara bono no ntamaiti go somo irio enaro no mwana enaro kurundi kera kita neba mwana ekurundi ale kera kita waziti necessary achukoyo umubere koru enkendo ine ere gali abwate Frida ya chigali nabo egasi ari korwa tigatengana itira egasi ekero omonto asire ekero omoiri asire tegali nkantori gochito wagenda gasi actually and more especially ekero ari omoiri oimeka bigima ntori gochito wagenda gasi none boss yage gokwaribaga nga yaya genda orarira ere gasi kiari koru because ariko akesabo atumike kibese cyari gutumika amafuta abari go kondishe gari ebogori abantu korogari nkendu ekyo muberenga askorende ntori tukomanyanga umuriri ondizi TV akagetenga omuntu oyo bwate ekera gitase umusabara nkirenga nandike bogoreti by the way abantu korumaga gari bayikira oyere nkirenga kikabwate mwanchu umuriri ondizi TV arochinga ekirenga kyogocha nekera gita asamatanga nabo gutumanya sobwa gari bwatkananga kerengere kyaonkere keke igoro yengana eye nande squeeze mete twasinyirwa tavautisha enyangi na matanga kyagaranga kigali cyenyangi ndwe twanalite nga kibekere ki ribbon ne ki balloon bono igeto sinyire nga aya na matanga ne nyangi because kigali cyonse kibekere ki balloon Frida inyora matukali yakale na mato ne bitambe bibaliri kabisa na kyakoro kinga igali ene amatanga ande kigali kya matanga nigo kyasikire ne ibuguli abantu sena unera buguli munyimbo te kwetene tariko yetene gichera kanete bwate nonyanga ndiri mukwira no kya matanga mukubeka amatabera atatu nigitamba kibaliri mwagenda igali asiko kini kolende rero mata abantu mbari bayigete bakatebanga nje turabe to gutama abanyanyimbo no agiye gatamba kabaliri n'amato kwari kanyole gali bole excess lakini abanyanyimbo muri muto mukonda kitano montere babali no moto batu amato Frida bamanya kwagi chinsage chikere kona kere kona engana yale koleta amangana arama konkolende Frida naba ningende tunya korobo tukibwane namungonyoranga ane mono kigali kishabekirwa kiribon kiria ne kigali kiria egali liko bugoli omubiroria eliko kunga ehas eli abantu bagocha bakomboa egali kinde cyonse tari gali cyonse kobekerwa kibasi nchiroro konyora kibekere by the way umatikero monto ngendo chinga ne koranga amonchiri abere gakwene kiwa naendekero monto akugani komwenia nyagosira kubwatikananga bunabaganiti maite nabira tokinga barubinchira bochi amaskani turabe tokomwa nokubeki baluni ndoko nyara fili ndoko bakani batrende ebali gino ne bichaya nyagosira bana ntino na segali gali so that ba tofautisha matanga umate kitambo monda chakorole gali liyo mobere analia asikumanyanga no mobere bari specific color bona una red tu amanyete nga red asige tambaki red asichigari ni kia matanga abana bago choose bari maybe a color yechi balloon ebe red ama white sekurende Frida tuteta samangana ya alengete amatanga embonere nkoranga etali engia ane mono asaba na boda chinga chiri bako babako muinya gosira tima etinga mbaro konyoranga kubwate kananga tima tinga nobururu babwate nebirero bale okonyoranga Frida bakwiribira unigoro konyoranga bayikaranse tebara maime pigipigi goro abande baunchuka ni amagoro tima twara chimbo bunecho bakurundi chipigipigi ase chinjera kitari chindonge okonyoranga omuntu bakwirurukie pigipigi bamanya kuvuga chiyoni bororose chiyoni nchiri bobekera bekirange ne nkedia oni nere by the way go sound weird you can imagine umuntu akorundi pigipigi ase speed ere igoro nando manya kuvuga oni
igo maete bono koranga abantu abange nigo bakwibanga nigo obugima bwabo ore obwingencho kigima maete nabora bego kora chigosoro gune chonyore nga kwabeire naigo toretera matangande asigo ne bwendrete abantu ronyanga moko genda sebirero mobe mukoba maiso kigima asinge ncho obugima bwao nigo boro obwingencho kigima nyoranga mbale bagotegemete mbale bagwanchite ase aria okorwa nabo igo ne bwendrete obe goko ene kinga ngotwarore nkwere ndore kigima tubasa koleta obokongu ase enka eria turibukana ngamurera abamino kurinde barera sinchera erengia bethe ngonyorore ekerto bwate gari ekera matanga agenderete ngonyorore nga abantu mbaroro bagotumika libagariria bene bona libakuriye ebinyuego banyu timeti gosengana inero kwabiri gokoyerora ngane itwabire tokoyerora monto bono bakoleta ebinyuego byo gutindia senkeria mbaro konyora ngano enero ngoli mbago chakorwa barobwe nabago bale chi DJ check binyoro matanga nabo frida nabako babago fund ebinyuego byonsi kabisa monda atanga ni rure ndete kamunyweso baka matanga ya elire DJ DJ kana mangana kini abantu bale beruete ngabatete gotongyo yani bale tumulira somoyega chendo chenga food kitari chimbo chindonge kigima nebwendete abantu baririsi abantu bali baike nje egento ngantendiri kale twali bocha tuta umuliro utwa egetugi getugi kya matanga fuda ngiale ko era muliro ngiale yani kiale kuiregeka ngiale kulima mbali mukunya kogere kuigerera mwanya kolemie nkeli mogokesha frida mukunya gusanga na barobwo akali dikale ko byenkona akali dikako byekogari abono namasasi twali kunya koligi stima njalengo kabisa twokia nekebeya kwanza ali bono mukunya kukwana chinkwana mwakwana asobwo toero kulendelea ronga pugu no na abantu bali ase jirani mbali korara igo namangana tubichari ase kulinde frida boy goto ndete kumulikira amatanga cyana kubolia ni matinga matukalero kwa birukira nasa matanga konyoranga chishati chirinchiro chirikire nyagosira abo yuga machina arakoretwa na lero ndocinga nigabikira isakara libwate ebichanya nyagosira kabisa ntebi yango ngogwendrete kunywa macharia anyagosira abageni bali barura tambe mete the reason as to why togote banga abageni barura tambe nkonyorore nga into ntonalete e climate kega kyorogongorwa gusi mbaroro barabe bakunywa machari aroche abega ko ba affect mbaroro maybe korwa senye gitari bali kire banywa machari treated gusa machara abelire bono ko chaka ko ba bokongu nga yanda mobereri nyale ba machero iguli ko gusena ki twaranga tika toba machari yechuba bono igabagene bali bakuruguru sa tambe bali baikara stike banda kiri special da bubonete konyora machari yechuba ima dinga banya kenyoro nkeke bakora arengereri amache nyungu mu mata se nyungu igoto kabisa mu mata sa amache ro cherole mwagoteri atambe mwawegera nga ne jirani nayo korwanerera amache yechuba bana nanchi machabe kugijabe kirejuba na iresiko tari kwanza kuri bale bakagetenga ega kali kwanza batebya ngoro cha Balwe dipait manche muri eliora tatengia ko era bantu bakurwanira maje yechuba asa matanga nerango ne teko barangero bakagetenga ngwanzale bao kakane juice ando muntu kakorire chubeli ta gotukuta ekenyoro inetu ya free chubeli de gotukutwa echube ya gotalere wiking akubucha maji kurwenyongo kako gende kiombe oya beka ime kolende liboli ebichero ni yango anyagozira Bade bitisha tebiga ko jara bantu bakoyegwa bibwate bicha ya jagozira. Obetra araro dire.
Abandu bakwenda bakikanisa. Ekanisa tatabegete t-shirt ya Nyagosira orochenga RIP hapo grandma. RIP mama. Tole kanisa. Baka abandi bachire baka babegete guchia se nyangi. Nka ibo bwene takubeka bete kuyige t-shirt keli. T-shirt keli ni maitenga ni kya matanga gali. Ande kini kwenda mugondo na bogochira. Mugondo na bogochira. Okorara na bokorarera ngakera. Lakini ese nyangi baminto. Oroche togochengero omungwano ndo onyorire gento kya yago chikomenya na kero kyo. Alafu kama konyoro mundaweza kine t-shirt ya RIP. By the way, gento kyo gukumya sana. Abandi bachi. Okay, ekiombe mbali bagochana. Nera ekiombe. Abantu chinga Frida eshati elia. Luchinga nige gocha for this purpose ya matanga. Kabisa. Matanga alika elire. Maybe no koralera. Kegera mugondo nabo turakorora nainde. Chindoto chichake gocha butuko chia Nyagosira. Ege t-shirt ige korushinda to Frida. Okuno kwegeno. Chake korate Nyagosira yogo kominyoke. Chake gokura butuko. T-shirt here, by the way, the reason as to why abantu toko ebintu binabiria sa matanga ebe squeeze by the way abantu ba advance naende twabere toko bwate mangana mnalia songo squeeze toko beka address code yako ba black squeeze bantu bangi naende baratigira mangana ye t-shirt by the way no kero kwa iro t-shirt yeli ndo bwate gendo yeko rukunga makumbusho ekenyolio kya Nyagosira Oikato kore makumbusho onyo sire chitarikira no chitarikiringa 25 chomutinyo 10 2024 nyo sire lero 2025 naende chitarikie chiga naende twainyora bona ligo beke t-shirt keli kwanya kumunyora lakini kole ndo Frida manyanga mbali bwatu kwegena nga makumbusho takwenda rete aseke monto kasirre haya oikato inyore nkitoko inyora Frida oikato inyora bokama enchira kolete bintu bya okuno Frida birengerali aseki okonya koyi ora gera abantu banyakolera monto kasire ochire oikato inyore emega ye nyangi chibatiri tukochengera monto sire Frida ochire na makumbusho tomo inyore by the way to inyora abantu bari basirire mete gento ngelina naki ochire batinto kweba ekene kigente getangani goika egento ngera rele gasinero rorati gete maiga you have to move on Frida oko move goika to move but goika to mo inyore goika to inyore bintu biri are gokora se ikinyoro onyore ngo omuorokia goika inyore nga Nyagosira kamanda no arengega goika ngakio kweba tori kweba by the way job kwanya koranga abantu nayo chora chunguze ilie toro kirenga iriruwete anyane sokorori yawe yasirete okaya gwerie terio kale abantu kunyora makumbusho talengo kale Frida kitu akorokire kerubo onye muntu narosete kerubo twakoire kerubo kwanyariro mwana toligereriga engakeri yakare onye umuntu sirire naende orengo umuntu muya by the way erieterio oyo kwenda abugori umuzigo next aleto umwana nero kurukwerieterio igwakero kunya gokina eba kunya kuinyora tari necessary ringa to ande ngabon to chengereri tukoli konyariro metembara manyanga kibako barachitari kinga kibako barama tuko but kibuno kunya gokina kunya gotebi goringa erieteri umete tokorogete nyare bosirete nyare beni garengo muntu bono barabwe yabo bone yaringe gwasio kunyora irisokora gote yumugano gali onya gokuinyorirani askurende Frida omwata bakungwate bwo na makumbusho ande mwato beka chigurupu makumbusho tugachangira matanga ande mwato menti ya makumbusho yene ya family teringa yaba ire nabasani ene ye family bede kwanya kwenda sime chigitonyore nga nonyene embereri esimentiri mbako go sibigu ogo kaganga mbono bono yabekero it is still fresh abanyaranga abantu bari bade bansiri bakonda bagora mauga babekera gali batera basaba bainyora mwelio baragira tali kolera ya bono makumbusho tali ukolera toli bono no koragira na ndengo konyere baito kuichi family chinyinge chiari unite ine union yende mambia bono to koreri bagalia bene obego sanga ninte karenge likia orochinga amangana ya
yokuiranirira nawe gutwara imiyiga yokuinyura abasirire nigo ugucengero kukore okuya ningana okoko bose ningana okoba goko amereria asigosangana intwe asenchera yekerero mtandao wetu Facebook Ndezi TV News Digital, YouTube Ndezi TV News, nawe tera namba yetu SMS 0791928834 nawe kuna inchera bokongwata se Joma Angi Official Sense Media Facebook sangana inche kerengelio kyao ase imambi ya abono kolende Frida na manga bere kone kiwa imena iskero bongo rwagusi ase itkoligoro ekiumbe kya AIDS Healthcare Foundation babete bakwaline vene omoyega ase babete bakobeka ligena lyoboroso asubwagachi ubugo chakiwa gwe clinic kerabe kumulekera nabo yokonya abantu bamanyete noburuire ulia unyamoleo as omoyega babete kwanigaliwa ase nyagitari ya oresi kutoka ime county ya Kisii na wekeranwa no mwaziri wocheno kurwa ase county ya Kisii Ronald Nyakweba asabeta tebanga nabwate obole munga okwagachwa gwe clinic ekyo sense meyo yokonya abantu balene nyamoleo gotigokonya anemono ase okorobya obokolebi asibo babeta kurwa era une serikali county ya Kisii nechikwene kinga abakuli emeremo obonsi babeire bawikirana asabwendrete koba promoted kemprarango nari abeta kwana kurwa sense media ya nyagitari ya oresi. Invest close to 30 healthcare workers of all cadres to support the HIV and TB response in this county. We also appreciate that there are challenges with the space, and Ores has been one of the centers that has many clients, about 1,700 living with HIV, and they are very crowded there in a very tiny room, which is divided into 4 main rooms, noting that most clinicians sit 2 in any room. And one of the best way to keep to minimize teenage pregnancy is to keep the girls in school, away from the perpetrators. The other thing is taking stern legal and social action against the perpetrators, so to deter them, to keep our girls in school, because we know the level of education of a girl or a mother determines the future of their family. So we are excited this day to work here. We believe 4 months, and we hope that by that time we will have the opportunity for the governor to come. We know he's been supporting us so that he can see the real impact on the ground for their people. Each of these clinical rooms, we have 4 clinical rooms. Each clinician will be seeing their patient by themselves. Currently we are at 4.4, and statistics show that HIV infection is on the rise, and this is more so among the adolescents and the young people. So we thank our partners for the various interventions that they're doing, both at the facility level and at the community level. Kwa ajili tutakuja kupata hii building, na tunajua itatusaidia sana kama sisi clients, kwa ajili wakati mwingi wakati tulikuwa tunakuja ile yetu ya kitambo, tulikuwa tunaogopa maana tunapatana na wenzetu wa kutoka nyumbani kwa community. Lakini vile mmeigawa, nimesikia umesema kila mtu atakuwa anaingia kwa room yake peke yake. Hivyo ni kumaanisha nitamaliza biashara yangu bila hata mwenzangu kujua nimekuja kufanya nini huko. Na ile nafasi tulikuwa nayo ilikuwa kidogo sana. Ilikuwa mahali yani tunafinyana. Hata kungoja wakati mvua inakuja, hata wengine wanaenda kujikinga mahali ingine. Tena kuna ile stigma iko hapa Kisii kidogo. Unakuja unapata watu ni wengi, hujui ni nani na ni nani. Sasa hata missed appointment ilikuwa mingi, defaulters walikuwa wengi, roast for ni wengi. Lakini sasa tunaona hii itatusaidia sana. Tunashukuru AJF kwa sababu wamefanya kitu mzuri sana, walikuja wakatuongeresha. Hatukuona kama itatimia, lakini sasa tumeona imetimia. Those numbers, we know we have shortages of staff, health workers in our facilities. So once you make those numbers go up, be assured that we shall make sure that those officers that will be deployed will be utilized for the purposes of ensuring that our people get the best services.
As I said earlier, the county government of Kisii knows that motivation of staff is very critical insofar as service delivery is concerned. And therefore, through His Excellency the Governor of Kisii, he recently directed that officers working in the Department of Health be promoted to the next level. Those letters are almost ready. We are going to promote close to 1,300 of our health workers across all cadres. Doctors, nurses, clinic officers, pharmacists, lab techs, administrators, everyone. Okay, umanchi umurigireria ayuna rabetega kwene kiwa sorgongo rwa gusi anene keltoroche wizara ya obochenu egendete gukinia ebirengo byobochenu ase county ya Kisii. Anene chinga kitumule toroche barabeire bakumurikira abantu bali babwate obureire bw'enyamuleo nga ankonyara bali obochenu gusase nsemeri yobokoreri borubu ya Kigima. Igitambukiro kere ekiya anomono taturuchinga amagacho akoba gakubikwa ensemeria kana bategera na asenya gitaliria orisina ochinga asekonye abaruire abantu bakogenda kurwari kwa oburire bw'enyamuleo asekonye bakoba bagutumika nigo ara kikigima nigo babeire bakumigana kigima mpaka bange babo eno ine kere mbure gutubone bagusunye bakobera bachigutama guchinsemo chindi ngane ko bakwirira bange babo kubanga mbali gutwara omwoyo bokogenda konyora okobweni wakuri ni gitambukiro kyokwa gachwa kwe nyagitari elia amagacha kubikwa sensemeria gechigokonya anemono ase ogochi korubia obokoreri ase abantu barabe bagochikonyora obo okobweni wakuri Frida engana nere ijabere gekobanga neyo kogosebosi yuguchani kigima kuwatikana ngano botukwa birokorwanga bono nigo yabere korkananga abasae bekigoriegeke teenagers ababere korkananga ababere bakonyora okomenteka gokwambukiriwa kuburuire bw'enyamoreo kimajenga nkikoro chikyabe kirabe kwirira anomono teenage mothers korkananga nabo gwatinyamoreo asekerengo kigoro Koranga abasae raundi eye banchirera enyinge ande mbali koligereria amangana yobochenu bwabo ekagera nga babwenerete baligereria nga muntu kyoli bagotwara usiano nere igomba bwenerete kwirinda kigima koranga ebebwato kire stress banyarumetira bago ku muntu chinga chindo bagakwebwato kakigima ndi wetinga abanyaruka matukale ronga ebo bwato bulito kubwenyamoro wanaogopa kulea ase kulinde tokotainga basa erinde kegima the surest way is to abstain ase ngicho amatuko arero amate ni matenga basa bange mbali rusa chigati chabono emetienyi ebere anena mono abanyaruka inyoranga bamurambali kubwata bulito igo aiguno munyaruka erende tema kuerenda kigima to baza kungaino atenga Frida akangaino mandasi akangaino enyo kibono musacha bereka goncho kwa bereke barabara Frida ndio munyaruka chikote musacha nga nimbwate surprise nimbwate surprise nitete watebenga no matenga kikiabere you will be the new dad Nche. Nani alikuambia? Nani alikutuma? Erende takubanga naye okobanga wosimeka kinde tere kirase mate nabo korasi mekae nyara lili Frida kwa nembosoro ba bateka bakire abanye liringa kwa bere gokina kwa bero mwana siasa kwa bero mubunge baende koti kabisa anyolenga Frida ensemeri yobonda bwao yachakire komererwa mate igo kabe mukwirenda igo kendi genso korasi yankichabono igo kirabe gyokwirira kobanga
kwa bere kurora kolende abasaba ngoma tingati bakindire myaka eria obururi bonyamore babere bakonyoranga nigo chindetera chigotoka sukwango kiri tware gukira chindetera chitarengo obururi bwoboire igo mukanga bwari mbora era mboro irinde kigima asumuti mukoyo obwerusa kabisa na abantu babasasa muroberio kwensa kimambi jabono barabyo rabigoto chakiria Kerondo chinga Manase Onyimbo agatebanga getting you loud and clear from yawa Manase agatanga Nkararo Narok Transmara no alime yo Morovelio Zakari Jessa agatebanga good morning from Ruai Nairobi watching live Uni yule mmoja following live Bismarck Mokua a protector senior delegate hakorwa kisi Getembe Nubia agatebanga niko ndani na my beloved wife Sharon, my son Eugene and my daddy Acheka watching live. Charles Lwanga, Mwalimu Charles Lwanga from Nyamira County, Kenyerere basement area, well presented Friday freestyle. Let's talk more music. Dani na hawa welo ni Nyaore, Sylvia Mura, Lavi Komboka, Jacqueline Komboka, Rafal Misuko, and Ochenga Ocharu William Ojela from Sensiki C, Judith Hela. Good morning Frida, and Ochenga Judith Hela, good morning Joe Pia. Weekend njema Dani Dr. Henry Choke Korwa Itibo City Kisi County niko ndani Davken na Orina tuned in from Turimolo always ndo chengo mwana ripopo msanii Korwa abochege niko ndani na bego musurigo sukorandi Dennis aka Korwa Asensemeria na Kuru City Salams Club niko ndani. Okay. Kwa veri kokole nsemeyo nkora sensemeyo asi go mwanchu murele Undezi TV boy gonaye genda kusangana into bwati asimambi ya abono asikonetwa kunyoringa imambi abono gutwara mugeni ore okutunga Vincent Gekone yura kusangana into amangi ane mono kubwachikananga na Monterio abera korwa sector area yichakera chikoraga ense munenusu dono kugana naikirane studio imambi ya rero na kusanga na into amangi kole ndo bona tambe ntunda ya kabere nigo tuboswa amagazeti asina binkumurikira igazeti ya The Standard na incha sensemo ya nani gangu mulikira igazeti ya Daily Nation kondo mwanchi muliga ili atiato saa sumutimo komoke goto skato nyigara gwira na torasege keke kiribosio tobeto gosanga amange. Omwanchu muliriya bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya television yao na mbegemo yomunwa mweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera asu twakirezimi asinamba notisano na ibire inyisato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndizitv@gmail.com voigo na bugotonyora asimitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebosi obwechiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ekurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV omwansu bwomugusi omwana bwembe bakatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana chingekero chomugusi nyangweso ni ngenda tingokola na koire ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya kitinge tuabeta wanjireyo nanjire kerari tukori alamisi enseye monenusu ya maragoba ekimechingekero chomugusi tukuna gukwanira egentekenene nokuinyorania igwa aziteyo nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya oika abantu baitu bamanyena n'abagusi bale abantu basomibwe batwade kisemi kinyinge lakini mbabwati insoni buna tokuna okwererega obunobukano
Ukanumbu akatumekire engagi nyangi cyareko. Jaji baba, jaji timoni jo magazine beni na igule beni morogoba. Maokoro nsara maya patina bagubuleva. Engenchende omuntu leko bana bantu abangai naenda banne ila bale ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro nenga kiego chigocha. Kila lituko lia aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umurobeli yo kwera Numwiroroye rituko ria Ijuma chinsa isano ne mochemo gaso nasiko gichana Womokunguzyo mazyo miaka yako manya baruweiro semo bwana Wokunguzyo mazyo miaka yako manya baruweiro Omwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye Gendo tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiyeko geregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo buiga totebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabago nonya muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria Ijuma gochaka chinsa ibere goika chinsa ibere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro egoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yabo na kiga kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagotire turi kunyara gukora imirimo iri kwango kora umwana ataraike myaka 5 mutagwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bo umwana bakomokorera karo moke na bibigo shape future yo mwana yo gujumuto okomenya okuya kebochenu ritukurie Ijuma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukurie Jumatatu chinsa isano na ibere nenusu chiamogaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mubero na bwo obonda bwao Asige kabondo enyumo yale gutaguka twayagachire kayenke badomorembe yekoreto wiya aseke nyoro amasikani aba bintu byao bigusikwa kera obosera bwenka nugo kutebania kene nakonyorekana korenga nigoro muwiri obwange to bolimo otagetekene obwanjani bwale guchwereka ntwabolera Pastor Gideon Girokenda bange bakubacana asenga tikuri myaka abakunyomana rero babacane abakumenyomana imyaka 50 etire banyare ko bakomocana bo ibasi chingwana na Girokende ebikoro byabo byakanito uko muchana koroko ngoli mumura nabao teba bagusinga boterere mboli mumura eyenteke nene nkelinga bamuko bacana ekero mwanyorire oro ribaga na bumande mugo chamo mwanyora lichibuli uko bacana ko enka yale kugwa ntwayesira yabeire ensera obuya bwenka enkeria kare buya abumogoko abantu bakobasika nande barombiya more nabono asa monchiriro yemerubiri ya Ndizi TV Rosa enka yao na Josephat Amisi tomo chako bwatyo moroberio obosera bwenka kera litukoria Jumatano ja kerensa ya monenusu wikera chinsa bere nenusu tutenenie umuchie
Oburimi nobonda n'umurubiryo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero. Asa abalimi bonsi imeyaliro bali agusi nabeire ngo batebya nga oburimi nobonda naboigo oburimi nesiro nabeire ngo gotalia imeyaliro bali agusi tomera n'abalimi aho asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri aho gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge imanye oburimi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'oburimi nobonda oyogochera butambiri tukolia maine ense mone nusugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho koletera amangana mange igoro y'oburimi nande nigongo gotebya nga tekana irio tware oburimi obonene elindo onyara ko bagokora oburimi nabo gotwara ikigingege sinini kurinde okoro oburimi bosomete nande nyogotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwoko yeria endagere yo niganeti egetunguo kole para igochigwerte nganyare boyekire chinsaga oburimi nobonda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati twande bakasomole mimbo boli na ki akora mabera yanyara ko bagagwansaiga no mwana w'icanga cha mitumba kirajya abana amuna bantabanere na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari ntambe asago kireteire gisiri na munwa Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBN Family Bank Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba buna bono chianga chi abana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels we have all types of products chi mitumba baka ntubwate bikoro tobone gantu introduce chi bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogoja se Mama Tefi Mitumba munyara ko mokwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali batete guchaka biashara bachicha se Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 se Mama Tefi Mitumba kwanyorere karo batokere number 1 elindo nyare ko bagokonda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imiyumu cy'umusongo ase nyumbiri ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells aido bag mabera at a low price bada wewe welcome Uchakia goseko gendrea obonchore bwa mitumba inchumwa Mama Tefi Mitumba Bells Spexels Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bwaigoro bono nkwanchira bareti insurance ikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa, Kenyan Alliance, Pioneer Insurance, Lucent Health, Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Good Car Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene duke na neo bonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Babwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Barabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi
bakire simi wetrase namba 0110505501 noria utagetobokoreri imeyo muchio Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okugenda kujia ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate chitari cyokwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire Voigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisi main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enoti sano nebire, eye mokianda, inye isano, enoti inye isano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ayumure migiata kurworo gonkorwo gusi nikisemo chiyetana ine wono nankakiende yonsi talera eduka ya Enokem Agrovet Limited nichinsage chaye bwinyorera mariogo yugusyalire bimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yandamange na obare imiyumu chubusungo ansamangacho Akenyoro Farmers Cooperative Plaza, Angena Market Plaza, Oro Sagironde, Nigurule opposite Shell Petrol Station, formerly Falcon Petrol Station. Naboigo, Oro Sagironde, Nigurule Semo ya Jogo, Angene Skuru Yobruso, ya Jogo Primary. Naboigo, Okoba Kirisimi, Ilikoma Nyamange, Enokem Agrovet Limited, growing healthier future, one harvest at a time. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Asige kabondo enyumo yale gutaguka twayagakire kayenke badomorembe yekoreto wiya ase kenyoro amasikani aba bintu byao bigusikwa kera obosera bwenka nugo kutebania kene nakonyorekana korenga nigoro muweli obwange to bolimo otagetekene obwanjani bwale gucwereka ntwabolera Pastor Gideon Girokenda bange babatamu kubacana asenga tikuri myaka abakunyomana rero babacane abakumenyomana imyaka 50 etire banyale ko bakomocana bo ibasi chingwana na Girokende ebikoro byabo byakanito uko mucana koroko ngoli mumura nabaho tebaba gusinga boterere mboli mumura entekene nenkelinga bamuko bacana ekero mwanyorire oro ribaga na bumanda mugo cyamo mwanyora riciburi uko bacana ko enka yale kugwa ntwayesira yabeire ensera obuya bwenka enkeria kare buya abumogoko bokobo abantu bakobasika nande barombi yamore nabono asa monchiryo yemerubiri ya Ndizi TV Rosa enka yao na Josephat Amisi tomo chako bwati omoroberio obosera bwenka kera litukoria Jumatano ja krensa ya monenusu wikera chinsa bere nenusu tutenenie omochie ekibungo kirituko bunage koletwa sole nomoroberio wensakia Mancho murigeria nigo togosoma korwa se gitabu kia ba Filipi inye
gosoma kwaye isano nemwe kibunge kya gotebi ngati mwichandira ing'ana rinde lyonsi kurinde asekera ling'ana ase ogosaba na gosorora amono kwiraneria ng'ambi ya mono okurigia kwaino kumanyikane ase Nyasaye. Ekyo nekibungo kyerituko na kyaretirwa sore n'umurubirio w'ensakya. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Mwantumuriria ondizi TV kwa bene ase entunda yakabira sumurubiri obwensakya se turato kumulikira amanga ali morekere asa magazeti kuna butambe igonko bagi kumulikira igazeti ya The Standard nochinga ase The Standard epeji ntangani engana emulikira namono nigoro yekina kebekere bosi obukambero ekendrete kwamiriria obwa kwisiko komokonyi umuraiwense omukoro Rigathi Gachagua engana emulikira sugwagale epeji yakane ne peji ya gatano. Oboigo igazeti eye ya The Standard niga molekere cyane mono igore taro yo muraiwense Uhuru Kenyatta ase enseria ya Abidjan usesense meria Abidjan asa ndrete abata wikirana ase enseria Koribo goba gago gakora bostego wikirana ase ensemo area egikaro yokolia entera yokoreta umurembe nabo kona kinga obole ndingo ikiranirwa abore nabo igo ase ensemo ejo ensemo ende nigo muraiwense Dr. William Ruto abeire gakwegerera omoroberio olia bo Adani asibandate babete batwara kwibona ni kampuni Adani na utwara kuiona gwekerengo 8 bilioni emerongo kianda na isano. Toskebo suikasi pedia kabiri gazeti ya The Standard imurekerete anemono igoro yenjera amatemwa alia akipsea arabe gago chaka vene ase bono amaiga yogo yako isiko kwa matemwa alia KCPE nigo aborokiwa milioni yemo na gwetani abarabo ikaranzira amatemwa ayo nabo yo kipsea irabe na amatemwa akobaga kumurekera enjira babere bakora ase amatemwa alia abo ase bono barabe bako murekera asobwagare igoro yenchera barachikwambuka goika ase skuru chiria tia junior secondary osekanengo kirige junior secondary Johnson Zioka munyakirogo which skuru echo chabanto which is ubaborokia which skuru orokia bene which skuru yabeta wesoki bena ukwanera anemono igoro ijama temwa ayo boigo igazete The Standard imolekirete anemono igoro yogwa kwa isiko komonogeri we county ya Nyamira Enoch Okero yobete gagwa kwitsukumaiga yaba MCA emerongebere 8 wakachikura kumurusia abisi ase kolende aba MCA ikomi watabete bago akachikura kolende nigo omogo beto koneki watinga kyabete gagwa kwa isiko nigo omonogeri oyo abete gagwe kwa isiko maiga yomo MCA we ward area ya Kabonyoru Vincent Benecha kobaga kobeka gakobeka muswada bosyo webunge area e county Nyamira nabo igo muswada beto kwegwa koboko na Julius Nyankana oyoromo MCA we ward area jabo mwaga monigo Okero akomochigwa kubwatekananga no kubunali chiko nabo igo okotwara chimbwa chitari chindo nge nabo igo nigo abetega komochigwa asokoreta chigun ase ensemo area ye county assembly nabo igo kobanga gakwirira okorutwa kwa magena ase ebunge area ase okera betaka kwamereria ayo onsi nabo igo kolinde mbachite kumwabera nabo igo
akabanga gagwa kwa isiko asebono oyore acting speaker Thaddeus Nyabaro abetega gutenenia emiroberi yonsi ere ase ebunge eyo wikiranga nigo monogeri omojia obeire gagosoigwa abisi Kerokore ase gazeti ya The Standard ani nigo babeire bakoraria ogochakigwa bose gukoyugwa kwa masakara alia bali koba abanogeri ase bunge county area ya Nyamira gochakira lituko liale ro lituko Jumapili nigo mo Kenya onde bwensi bose Nyamira oli oligeti gochiko apply koba speaker abwateri bagali abene yokogia nomination papers enda masakara ni garabe gakoba gako iraniwa chitariki emerongo ebere na kianda ase ebunge ejo ase balibonsi barabe bako na matakara uyo barabe bako ba shortlisted na boigo batigwa kirwa chikura bosio aboko mochora omonogeri omojiwe county area ya Nyamira nigo bono amanga nrete asikigambiro asekorokananga nigo chi order chiri chabetsi kobekwa ne mono gotenenia ogwa kwa isiko kwa ye Rigathi Gachagua chi order chiri chabere chikorokananga ngochi kwera chire ase bono amanga nrete kumulikirwa kubwatekananga naya onsi epeji ya gatano igazeti ya The Standard nigo Gachagua abera korokananga nigabera ko mochia egachi jabana chi ebina ko baganinga bebe ko Russia ase ekina ekyo niga netinga Justice Murima abera ko Russia ko rua ase ekina gotekere kine ekyo ko batkananga nigaro musani abomo senator we bunge area yes senator Amason King nabo igo ase ensemo ende nigo abaganeti Justice Ogola abega ku Russia ingo watkananga nigo muraiwense Dr. William Ruto abetaka ko mochora omurugio yego chikoba member ase board ya machi Justice Mugambi nigo baganeti boigo abega ku Russia ase eke abega ku Russia anene mono kurua ase wategere kimbe ekinekyo kubatkananga nigalenge omworo kigwa oye omworo kigwa o Professor Kinduki ase university area ya Moi ase bekorokananga nigo bono kubatkananga nobwa mato nigo barotinga bataki konyora obwene kubatkananga nobwa mate abajaji bobwate nabantu ase serikali ase bunge senate nabo igo ase chiwizara epeji ya gatano nemo igazeti The Standard nigo ekorokananga nigo yabere korokananga nigo omukonyi omuraiwense Dr. William Ruto abere kagweso kivene na gotemanga nchira kieye arabe gakumukora che kisiasa Rigathi Gachagua ase bono abere gako chaka bene emeroberio yokone kingango chigwake rwari chikuru mwaka 2027 ase kolende nseme ya Rigathi Gachagua na Nairobi kubatkananga numubaro omunene bwaba seneta balia anabusabara yabwate bali bako mwa okoboko ingana yabere korokananga nigo boige ko mwa chinguru ase ensemo yaye tuske buso ikase peji ekobwate peji agatana kabere gazeti ya Standard ni mureketinga nigo omora ibwense Dr. William Ruto abete ngago ikirana ase ground breaking yo muroberio abo chikobekwa Westima as geothermal power project ensemeria ya Nakuru ase bono abera kwa akoboko Adani deal nganero era chikone kinga ababeire bakora mu nchiri amanene ase city ya Kenya ase peja tana toto ase na ngo kuri katumulekera gazeti mambia bono nigo ensemo area yenka ya HR mane ebose umutineneri w'abakori emeremo ase kampuni area ya Wells Fargo abeire maiga yobosi okwasenjere obutukanu nigo bono enka ya aberege go sabanga abe gako ba obutukuba okorwa linda abe bakwenekerwa obwene bwa yasinjo nigo omubero yo bete kutoka ase oroche rolia rwa game litko lia Jumatano asibona wero sabanga obwene bobe boko enekiwa elinde nyore
obwene bwabo butukibakorwa erinde banyore obwene bwabo ensense mwende nigo abalimi babeire bagusaba amonchirerio ase kipenge keria keri chiko anemono keria gekumurekera abalimi nigo abalimi korua ababete bakorua ebirengero byabo anemono chingaki ewiki yekamati korua se bunge nene abete gotarira ensemeria mogosiek Kapkoros Nyansiongo Kiamukama Factory chigotoka se county Bomet Mira na Kisi bagasabanga moncherio abega korwa serichi kolinde baba kwenekerwa obwene bwabo esingincho nigo watkananga nali andratiki chabono nigo babere bakonyora ligesa lilike mwancho ngolile ndizi kwemanya ayona mange abokuberere gazeti eria mwanchete abe obwesemya. Okay, mwancho muligeria tyankwalia ngikase gazeti ya Daily Nation page nentangani kero mulikibe gazeti yo amulikiretenga umurai wense Dr. William Ruto nigo arokanire kwa okoboko Adani Deals asa beriga kwenekeria bakenya nga nigo erengiana nigo erachiko bakonya ase ogokiani aligo liri chinguru cyumurerekera ari gukwana yiga ngane gatinga chi billion emerongo kianda na isano ekibabere bakwanchirana gati ya Adani Energies na boigo kitrako nigo kirachiko bachingincho kigima kwega se page yo mwanchi murigeria nemurikerete engekiagerere oyo betakagwa kwa isiko kurasekero kyo bokonyo burai bwense rigadiga naseki atagete ko kotiga kogendera neki na kerikiaye ase okwamereria abanachi ebina kotegerera ekiniki nabo kumutanga gutanga ogotianigwa kuyo oyore omwaziri bobulendi bweme yo bakagochoro gosoa ase kirgo kyoborai wense kwetera asaba wakili baye nigabetega kwenekia ngata bwati okwegena gosogosemeria ase abanachibina Eric Ogola Anthony Mrima na boigo Freda Mugambi abo babeta bagochorwa ase gochigotegerera ekinekyo baiga se page yo mwancho muligeria ne mulikerete oboiti obwabete bogokorekana sensemeria isli anene chinga kim umusbati yomo na kibona sensemo abeteka gusiria umwana ye na boigenisiaye gwetera asenchira yobototukani baiga se page yo mwancho muligeria ne mulikerete HR ase ensemeria Wells Vago oyore Willis Ayeko Onyango oyobeteka korwa asumucho Nairobi tariki 17 cy'umutinyiga oikumi ase kugenda samatanga yo musani oyobeteka gusiria ngina anena sabu atogosemeria ngana achikoira na asumucho Nairobi unabutamba sikolende o akabaka gusira asenchira yobututukano goska busiko ikase page ya kabere ne mulikerete chingake chomoelio musipati oyomo asiritaria Waris Dahabo Daud ababete bagotwara no mwana oye nabaigo enisiae magega yogoitwa kwa babirabo kera mulikerete nganigo Waris abete gakorwa asinka yaye asensemeria isli akabaga kwenda sinye gitari ritkoria Jumatatu marogoba elinde akwenyorera obogweni asabete kagutiga omunyarukoye b'emyaka 12 naboigo enisiaye anya nabo nigo babirabo batemete kumuikera uyobete kumurigia gwetera sinchira yesimi kolende taba kagotoka bakaba kwimukia egetambukero agyo kwimukia taxi kolengana bana ne CCTV camera yakoroke bakaba bakwimukia taxi elinde chinsesato chamargoba elinde kogenda kumuria nande ekina kichinga kichomoelio babete bakorokana kolende mebere yababirabo nigo yabete kegotoka asensemeria atriva anene asebe yarokanitenga nigo babirabo amaiso akonoire naboigo emibere yabo gosaliwa oiga se page ya gatatu moncho muligeria ne mulikerete ogosira kwae HR korwa senseme ya Wells Fargo na kiabeteka kurwenka ya korwa sumucho Nairobi elinde kogenda ase ensemeri ya matanga yo musani oye anene chinga ki muliki gazeti ya mulikerete buna beteka gwikirana sa matanga yo nabo igo kurwororo oika okobora kwaye nabo igo mubero ye gotoka matukane magega yaye
ase kulinde amate yae yaganire obotukibwa bwango gokorekana na boigo oboene koene kiugwa kubwatikana negekore ekio kia okumoita Willis Ayeko. Boigo ase page ya kane mwanchu omorigereria nemorikerete na kensemeri ya Gachagua na kiatakire gotuguterare ekina kiaye asabire gakoerera buna tari gochikoba gakonyora oboene bwaye gwetera ase abakile baye ni gabeteka goteba ngatabwati confidence nabana chibi na Eric Ogola, Anthony Murima na baigo Dr. Freda Mugambi kebra beteka kweni kyangani go already baimukirige tamukero gyokogenda mamincha nere anene ase abana chibi na byabirega kweni kenigo barokanire gutwara ubwa matebwa ngikigima anene guchia Asumurai Wense Professor Kithure Kindiki na boigo omonogeli bwa Senate Amason Kingi karaberige korkana nga Justice Anthony Murima nigo arumusani oimemono guchia asomonogeli bwa Senate Amason Kingi anene oyo wene takotegerera ekina kya Gachagua na boigo asense mende niga yarakane kwane kyonga Murai Wense nigo abetega kochora omunachibi na Eric niga betega gochora omorugi wo munachibi na Eric Ogola gochigotenenera ensemeri ya Kenya Water Towers Board na boigo ensemeri ya Dr. Freda Mugambi niga linge master student o Professor Kithure Kindiki gogo kubwatikana no bwa matobo nigo Gachagua ne kiringa tago chigotwara bwa matebonde bwensi goseboene bonde bwensi kubwatikana nekina kiaye ase page ya gatano mwanchu morigereria ne morikerete ngakensemeri yokongusana na kwendeta kwene ki wagati ya barai bikia magia UDA anene chinga kibabete bakolenta e bill yogotaka komenta ensemeri etam yo Murai Wense anene ekere abirige kwene ki gwanganigo Murai Wense abwenete kogamba goika emiaka 5 nebera sikulinde kungusana na kwa berego kwene kigwa elinde gwanchirana igoro yenganeyo oigo ase page ya gatano na limo ne morikerete ngakibona yo kabero Murai Wense Uhuru Kenyatta na kibona beire gakororokana nene asamatuka mange nigo yaberege kwene kigwanga taringe ase condition eringia kelitko igora ange chinsa ikomi nenu suchamara babachi chinsa ikomi nechidaika emerongo etatu na isana na ibere chamargo banigo abete gakororokana nene asabete kagoikirana asensemeri ya Abidjan Cote d'Ivoire anene ase ogochigotwara egeikarom yokorenta omarembe na boigo oberindi na boigo amangana aringete orogongo rwa Africa anene nigo amaboli amange abiri gakubolia nganka yale anene asaba ntabange bali korokana kwenekya afya eti yarengengia ase mulike monene bekia magia Jubilee Jeremia Kioni abeteka gukwanira engane yo na kwaenekeria bakenya ngani go ale buya ase page ya gatano na kabiri omwanchu muriyelia nige murikirita mangana ringita obachenu anene kere serikali ene kiriko bwatka chibilioni 3 chase chinyegitari chinga ki omoroberio sha ogendete kolenta obokongu nigo yaberiga kwaenike gose nigo Murai Wense abeteka gukwana chinga ki ale gosioria cardiothoracic center ase enyagitari ya Tenwe kimi county ya Bomet rego kwanera igora mangana ringito bocheno na betega kwene kelinga chinyagitari ao nchi chikoba chikonyora chibese cyo naboigo gosonsoro muchando yo obeire go kwene kigwa ase ense ya Kenya ase page ya gatano na kabiro mwanchi muri ere boigo ne mulkerete naki Adani Deals chibwate obuya anene chikokonya omwananchi wa kawaida ase okoirania nse ligori estima ikira betega kwene kigwanga sensemeri ya Ketrako na boigo Adani Energy mbabete bakobetense seyo wanchirana
nabo igo kobika emirobiri mikirano eyo erachikoba kegosira abakenya moncho muligere goikera se page eyo nango ikera omwelio bokumurikira egazeti ya Daily Nation emambia bonaiga kolende toska tanyigara asegekegekekera bosio tobe tokumirana no mugeni weli tukolia lero tobe togusanga amange asigo mancho mwerengeze TV ko era segete tambe to sanganere Vincent Kekone birago tumanyia amange ane mono kubatakana na moncho ndio asa sector area ichichae Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ayumuremyi giata kurworogo nkorwo gusi nikisemo chiyetanaine wono nankakinde yonsi talera eduka ya Enokem Agrovet Limited nichinsage chaye bwenyorera mariogo yugusyalire bimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yandamange naobare imiyumu chubosongo ansamangacho Akenyoro Farmers Cooperative Plaza Angena Market Plaza Oro Sagironde Nigurule opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Nabuigo Oro Sagironde Nigurule nsemo ya Jogo Angene skuru yobroso ya Jogo Primary Nabuigo Okoba Kirisimi Iliko Manyamange Enokem Agrovet Limited Growing Healthier Future One Harvest at a Time. Ne ano mwana bw'ekyanga kya mitumba kirajja abaana amu n'abantabanire na nigota gitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabali entambe asago kireteire gisieli na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St. Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba bona bono chianga chi abana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chi mitumba baka ntubwate bikoro tobone ganto introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogoja sama Mama Tefi Mitumba munyara ko mokwenyorera emisigo ya Canada grade 1 kare wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali batete gochaka biashara bachicha se Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakibabwanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 se Mama Tefi Mitumba kwanyorere kare botokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imiyumu cy'omusongo asene mbere ya Imperial eyo kirigeraneti amune nyumba ya St. Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells Aido bag mabera at a low price bada wewe welcome Uchakia gose kogenderea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire eduka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakurichete cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi cyonsi kiriya kikuburukanibwa ne computer nabo igo kiri spray paint no chire mbabwate keyboard ubuna chips and boards MDF boards na chip boards ebintu au byo gukora plumbing
buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi nochire Voigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisi main bus stage, gosua Kisimi, asenamba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, inyeisano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Wuna butambe kurumu chubo songo edukane ye muyuka ekoni bintu byugutumika nyumba byukoni asiduka ukwagachira byubulimi nibindi binge imena isiko yorogonkorwo gusi Owuru Superstores Limited buna bono konya barinchira ya wholesale bune sukari omochere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni nibindi binge konya bari icyuma cyukwagachira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro nebindi binge nigo bagukubugorya omusigo ekero kwagorire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwanda nsiyasure ensiweta usobatarire imeyo mu cyubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asikinambechi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. I saw more Kenya Uhuru Superstores on your levy. Ine ayenomo Kenya utagite gutara gosoma gosigo kore mirimo chinse chesiko buna Canada, USA, Australia, New Zealand, France, UK, Germany, Saudi Arabia, Oman gatiye chinse chinde chinyinge bono Proper Education Link Limited na riori chiburiao. Tunashughulika na issue ya moja ni visa ya kutembea. Kama mtu unahitaji kwenda kutembea nchi za nje, kwa mfano Canada, US, tutakusaidia kuapply visa yako na uweze kupata kwa wakati inaofaa. Ya pili, kama mtu unataka kuenda kufanya kazi sehemu za nje, kwa mfano unataka kwenda kufanya kazi Dubai, Qatar, tutakusaidia kwenye kuapply visa yako na uweze kufanikiwa kwa hilo. Ya tatu, ukihitaji kwenda kusoma, first thing ni ya kwamba lazima uwe na visa, study visa. Hiyo study visa tutakusaidia kuapply hiyo study visa ili uweze kupata visa yako kwa wakati. Nigo tokurwa obukoreri buna visa application, education consultancy, immigration assistance, career guidance, pre-departure information. Tumekaribisha kwa ofisi yetu ambapo tunapatikana Kisii Town in Twin Towers 50 floor building room 507, na ukiwa Nairobi unatupata maeneo ya Tumaini House opposite Kencom 50 floor room 5D. Asamange twakire simi ase namba enotisano na ibire inye isano enotisato eye mwenye isano nemo isano na ibire gose oturikireri uko ase email yaito ya info@properedulink.com. Welcome to Proper Education Link. Spexels Opticians abo barase kliniki kyagudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso